Chorolo aprangsi reporters do anaphan anditum apor ke chipi thegapon akeropila pini nilitum APSLC Central Women Wing APSLC ahin pen chelangsi Difuel A Women Wing atum pen chelangsi nilitum pini press meet ke wang nangkok athike penat kadu kawi ilitum Karbi Anglong East West Dimahasau so arlo akisung mate so arlo atum aon adur kahino dakpen Karbi Anglong East West Dimahasau aphan pasaur tur asonsi mandat lo rasi pinap ke party ajada party pu chipu pepin ajada dhoram pu chipu pepin pensi pinap abangke so arlo tum setami lada ilitum la rape case sexual violence against women and girl children lapen ke nonalom hur chodut arniwang viral video Karbi aso arlo inglong aso arlo pen bang kengsang bihari atum pen seta lapuson viral video kijumput la bangke isi katherak meme kangring meme chot kalidet si ilitum aphan constitution aron ateng pen ilitum aphan latum aphan ke aot adur meme dadapot hemprek talatum aphan ke article 244 ta pg aja aot adur avilo pusi ilitum aphan ke constitution penanta lapuson si ilitum aphan ke ipudet po laso kapilong leja aphan article 244 a lake autonomous state Article 3 Part 1A of the Indian Constitution lake separation of state hemprek kang thim lakado kawi ilitum ha British adina kai pen ilitum ke long tang labang so ajakong ilitum non pu non benta ilitum chahang bom lo sita ilitum ka chahang bom along RSS to main agenda ke lahen lo pudak nangji lapen ilitum ahok pet penabang ke ilitum anglong ke Killer sing anglong ke bang nang kachi ridet si ilitum aphan pawir nang pamuet nang buti ke moson let pamuet nang so arlo tum stami Karbi lapen inglong akhai Karbi lake ST schedule tribe law SC schedule caste law OBC Muslim akhai arlo so la kado kawe so arlo atum aphan ke RSS atum amen agenda ke prostitute payment FG lapen ye Karbi Anglong angkang East West lapen Dimahasau arada tum ahem prek ki hangke PG akam awe pulatum RSS amen agenda long haladak doko laso posi so arlo tumaphan arni wang lapuson rape case pencenglok pithi lot pencenglok amit hang hala viral video ta Karbia arlo so keng sang pinso alang litum si la viral video alang litum kachomat ha pen la post bomb lo la sila hai ke post ta keng sang tum si ke post lo pipot plonte lada ke lahai post lo plonte Karbi aso arlo inglong akhaya so arlo tumpan anong athang juno po apinso atum arlo so atum aphan sitame labang so Karbi Anglong East West Dimahasau pang abhan ke hempre ke litum ke pinang nilo latum ke thek akhai kachini ne akhai kasa urtu rakhai latum ke hemprek ke longji a odawe lapuson se ilitum aphan non ilitum aphan bang nang ka target binong laso posi piniarni BJP atum aphan sitame aphong atokso a press meet awareness program and chenglok clampiglo asong atum sitami clampiglo sitami piniarni ta kopia posi lapuson kachomatha atumaphan pipot jail beng hai hedak. This is a big question to the Karbi Anglong Autonomous Council. Why? Because the Karbi Anglong East West Dimahasau has become very dirty because the Karbi girl children are making all these viral videos. So the Karbi Anglong Autonomous Council should take action against all the rapists, all the culprits, because we are demanding for a separation of state.
Article 3 that talks about separation of state. In the year 1969, already the autonomous power has been issued, has been given. But till today, more than 3 years of decades has passed on. But till today, the Karbi Anglong East West Dima Hasao are crying. People are crying. So when will we get the autonomous state? Lahen lo ilitum so arlo tum inimithanga oda dur chipa me nangji la chipa me pensi e somara oda dur ta meji e sopi e sopo atumta a oda dur meji la puson a oda dur kemi Charlie Seroy sana pena babangke so arlo atumaphan doan LA pho asisitin pensitame nang litumaphan kachuning ri abangke penap ilitum sit in demonstration Ladak Diphu Karbi Anglong Post Office adung Wishal Market adung Porpai Captain Porpai Plian ilitum la viral videos pen chenglok sexual against women and girl children pen la hai a repris atumaphan kopia posi pinyar nianta tar libledet ma Karbi Anglong Autonomous Council nalitum sitami no cheden igra ilitum amithang anglong itum Jepang tirlo na ining Jepang tirlo na ilitum le labang sopir thepen TS sitami ilituma asumar ke Ladakh Karbi Anglong East West Dima Hasao pu chipulong thip nai athima lake 20 paragraph ke lake ing Karbi lapen inglong khaya phansi ha British adina kai pensi ilituma phan ikipu ikithan pi ikipu pikan ikitok pidak tado lasi during the period of British rule in India they had given the 20 paragraph for the tribal areas so it is need of the hour that we should struggle agitate awareness how to become a good human being a good mother then only our children will become the good future citizens of this Karbi Anglong East West Dima Hasao. So, we on behalf of all the APSLC Central Women Wing and Diphu LA Women Wing humbly request all the women and not only all the women, all the youth wings, Central, LA, CCPS, starting from our respected Sar J.I. Kathar Sar, APSLC President, Sar Kirirong Par Sar, General Secretary, and all the Central Office members, we humbly request your kind presence. And we also request all the Karbi Anglong East and West Dima Hasao reporters to kindly cooperate, and we look for your presence for tomorrow's sit-in demonstration. Venue, Diphu, near Post Office, near Wishal Market, time at 10 a.m. to 4 p.m. onwards. Lahenlo nang litumaphan kachuning rike, anutin ALA, LA Penta, constituency, inko na trok penta, ilitum, aso arlotum, eot idur kemepen, kidu kithak thejia phan, ilitum penap abangke, law and order, ahin penstame action energy lahai rock viral videos kachi post ham that tumaphan action energy lapen lapuson jong si ilitum che change dun the plunte comment tulo ilitum kachelar la lasi Karbi Anglong Autonomous Council akihai sar tuliram ronghang penchinglo nanglila SP OC atomaphan sitame nangli action kpn jia phansi nangli phan sitame labang so press meet pen nang chuning ri padi krimlo athema nangli ke kipu SP OC DC lakadu kawita neri deng sidoku lasi bangso press meet nangli ninga klong pen nangli lang igra la so arlo tumaphan ki jog one so arlo tum order dur ka chipe media phan kopine nangli hin penta council penta livelihood sources la hai kadu kaveta
apok ka chipang krang pen lahai ot lang no lang no lahai pen claim kledet sitame ake me aside do ulang council pen sitame nangli hin pen sitame alang litum kirengji our side nangli hin pen sitame so arlo pan sitame p pejir pon asonte nilitum central women wing APSLC Dipu LA women wing lapene LA doan atum CC doan atum stame nang ditum aphan ning kangsam doji arna ma hirjumeta nang ditum longji kasi penap uthot chetong lona lahen lo nilihin pen atu ka be phan parju bokolia lam ke pu nilijirpi pen alang li pethan pon lona apang si media klembang khutung nili tum nang ka chupha teng pen nang litum kewang apot nang litum aphana kiru pipa prang lo non het ili tum mem pen jok satame nang than ba chini lo je penap lake ni phai crescent cap lo ladak post office dipu post office atheng no along si nili tum dharna ka paduji kolam dolo lasi APS 10 lapen ACC 10 lapen ke IL 18 kado kawe khaya phan kaching hon lapen khaya phan kachisong karjap thip lapen inut netapei pugachima thatum mithanga sumar thum phan kaching hon pik atum jong siddo leputang tenang bar non pinap ilitum ladak post office atheng no long ilitum chisong rap pet lunang posi pini media hoi pen stame ilitum than pachini ponlo lapen hinia poina bangke lalo patumi het bulong ko majie long elitum theklong lo inuda pai han chu jorchot abang phansi inuda behari lake anuparna pama anuparna a hotel amalik lo alangli inuda pai phan han chu jorchot abang phia phan seta me ahan doan var pilap ki var pilap an chot takali si achubi tum lok si kahivik to la antame ili tum alam thilong lo lapen ke arjulong lo ning duk pi an mithanga hawar long do set po seta me ili tum karbi pi mar tum arni ki wang ereng ki sunang arni ki wang la puson si pran ke dam nang lake ili tum chi therak me lapen inning jang jiping an labang so lami tum mathalom no pulatang te lasi labang so alam the puthang nili tum APHLC women wings anathu pen sita menili tum strongly pen itum condemn lo alang labang so abihari ili tum apaya phan bai li tum korte phan la puson ke claim ke lake hengno pik lo lapen chok che pik lo labang so puthak ke si pen puseta me so dak pen action and break nangji lapen ke law and order tum sita me so dak pen action and nangji nep ing nangji alang li phan jail sita me beng nangji lapen jail ke beng chola pukali adukan bang ke bini kese tum pen kirlo ili tum theklong lo alang li tum phan se me li tum hin pen churo lo athima Meghalaya government di ada khasia tum alang litum customary law aron ateng pen pulotang te la inut khasia pi abangjong si Bihari Bengali keng sang phan do that loop lonte amithang adonara punot latum Meghalaya long masi chakpon pe akeng sang apin zubanta dim klong pi pe apen amithang khasia pi phanstami hadake adim pi pe pipot latum ke aron pathik adlo keng sang so phan jong si inglong karbi lapen inglong khai do an atum bang so phan dolo plonte adim pen masi dolong le deji plung phiji lasi litum lada karbi anglong autonomous council bangke 10,434 square kilometer along leke bang phan ke pipe de agency ta George pu ake hai sartuliram ronghang taninje labangso alam ahokloma George vekloma ta pinyarni kopia posi longlea pata bang keng sangatum nang ongret kilong piposi keng sangaphan karbiatum inglonga khaitum kedo aphai nang ongret pipot lo la hai ke
ilitum ta strictly pen we have to maintain the law and order, we have to maintain according to the constitution of India. Ilitum adim lake ilitum nang litum aphan se nilitum ke nang arni wang satame ning nang ke chithe pa na cholang dun lasi Karbi Anglong Autonomous Council ke Japon ake hai sar tuliram rong hang nangli imithang khaya pharman pen nangli inut recholo nangli nilitum an ke dangli somar nangli sumar lo lasi ake hai CM sar pan pen chenglok MP sar aphan pen chenglok EM CM MLA MP MAC atum anabhan stame imithang khaya pharman nangli la Puat pata sitame imithang khai tumsi la long chonanji banga khai aphan ke pata long le ki pita aron awe la pen penan piso ke dota la banga khai aphan ke do atum pulongte apena na tumsi kengsang atum karbia kur le chot chetok setabe la bangke la tumsi long le en la puson si cheplang bom lo la mo pen alang di sangpi ka kurong pipi alang di pen sitame Pachini daklo ulong komaji alam labang so alam along puthot patumi reporter satum la dongmuka lo nepine haladak reporter satum pen bihari ala jangthu ke thai petrol ke thai adim bihari si reporters tomaphan lapuan alam kangtang pen kipudun kaninje dun ti ilitum bangke nonke we are deprived, we are already minorities. Asi ilitum ke adontin anutin aso arlo apinso atwa panans tame nang kacho phapon ke la LA pho dipu LA lo la pen bokajan LA lo hawar ke hat LA lo amri LA lo la pen rongkhang LA lo la pen thekte dima hasau LA pen sitame a district pen sitame nang chitong dun lo pulotang te ilitum one voice ilitum chesong pon lo na. Behind every successful man, there is a woman. Di? Sang Marli? And behind every successful women, there are more women. Kasi in idon ahem tun pulote sopin solong achor aro sodopo. Asumar chandri chanjay po. Arna mahirjume pen. Rada hirjume pen. Lasi idon apin so yung si ka success luponte haladak so arlo tumta aw da dur kime pen ilitum do thak don luponte lans ilitum hemprek longji. Akar biang long East West di mahasa adon tin asopin sotum kimisen atuwar kaching kidama sonthot so arlo tum stame lapusi ilitum ning isipen akemi ang tin awat adur chipedolo na lahenlo ilitum pinap apha pharmana bangke wanglo na ilitum chithanlo na chimumlo na educate agitate and awareness labang soke and organize. Educate, agitate, and organize. Dr. Bhimrao Ambedkar Kipu Alam Ning Chibiro na ilitum chi organize pon no APS, ACC, ILA, a Central chi organize pon na regional party pen ajok ititum mo ning kang samlongji la pen non ke dobom origin political party tum hanta chuning ripadi krim lo je action ke enserak jiaphan la culprit rapist la viral videos la hai ka upload tap atum phan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen nang litum phan ning nang ka chithe pen si la pachini pon lo la pen nilitum ning chingdupi ake hai pi sang pi nirola phangchopi alangli long nilitum chuning ridam si nang litum nilitum aphan nang permission mata information la chuhang dam pen si nilitum long lo dasi arnam hirjume ituma ke hai pi sang pi nirola phangchopi phanstami arnam hirjume pedona alang li ke claim along ansitame ilitum kado kave party dhorom puchi pupe pin pen ilitum la kado kave pinap ke dolong ji potke arnam phaning chingduglo la pen ake hai pi sang pi nirola phangchopi DC alang li phanstami ning chingduglo la pen ilitum asar jai kathar sar alang li ekithan ekimum pon alam si nitum so arlo tum ansitame lapu ake me ake chok ato war ke dani phase nilitum ta ning ke ha tasi pinap chetong lo na pinap apor pen chetong lo na kardong